Ketika panennya sudah selesai, nah, diselang-selingi dengan tanam cabe, kacang panjang. Apo tu, Mak, yang dijujuang? Rumput. Tu atau rumput? Jawi, Bu. Eh, lah jalan se Mak ko nak mau disapu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Sastri Bakri Channel, tempat berbagi ilmu, berbagi cerita, berbagi budaya. Melihat aktivitas perempuan-perempuan Minang di sawah luar biasa. Kita lihat bagaimana orang-orang Minang perempuan bekerja menafkahi anak dan keluarga, membantu suami, membantu suami untuk menghasilkan padi yang kita enak saja makan, tek. Padahal prosesnya lama. Mari kita ikuti. Yuk. Nah, di Bu yo. Baraia sawah di ateh, baraia sawah di bawah tu. Di bawah. Ngarati Ibu tu. Apo arti tu? Ya, bantuak Ibu. Kalau Ibu urang ado beko, kami bisa lo dapek-dapek itu. Itu artinyo. Ya. Kalau itu lah tahu, cuman kalau di sawah. Ayo, ka sawah itulah, baraia sawah di ateh. Baraia sawah di ateh itu tu marangik ka bawah lah, Bu. Tu turun, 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 turun. Jadi kalau urang yang di tangah-tangah tu ndak ka sawahnyo, urang di ateh mano tu lah langsung. Iyo, dapek sano, no, Bu. Dapek sano tu. Anu, sano, Bu, labiah kalau kini musim mancing. Ado urang yang bantuak itu tu? Ado. Terus? Ado. Lai ndak berang urang? Ndak, ndak lo urang berang lo tu, baa lai no lah jatuah ka sawah urang kan. Tinggal terima aja. Itu dangau, ya, dangau tempat para petani menikmati makan siang, bahkan makan malam, karena seringkali mengalirkan air di malam hari. Baa kok sanjo ka sawah, Nek Yel ko? Iyolah, kalau sanjo kan ndak banyak urang, awak bisa dapek aia. Kalau siang-siang urang banyak, awak saketek dapek aia. Oh, gitu. Baa proses tanam padi? Kurang lah tahu, urang kotanyo tahu makan, makan se. Kota makan se tahu payah mah, Bu. Dibajak dulu. Disemai baniah dulu. Terus ditanam, disiang. Itu? Dipupuak. Sampai bulan baru panen. Itu maksudnyo aia ko, dari ma aia ko? Ko ado aia ko, siko aia ko? Yo, itu dari mato aia. Aia sagitu gadang di Bu. Awak basamo kan. Nah, dapek saketek. Nah, terus? Kalau malam-malam, sore-sore ko urang lah pulang, awak di siko lai. Sudah tu, di ilian aia buliah jan rami bana kalau siang-siang. Kalau siang rami, ndak lamo awak mangko ka badapek aia di sawah kan. Emang susah aia di siko? Susah aia siko, talabiah kini lah ado PAM, aia lah babagi jo PAM, aia babagi jo ka pondok. Mangkono urang sawah ko, kalau siang-siang se sadono, aia tu barabuik. Nah, mangkono malam sebahagian. Sampai malam tu sampai jam bara tu malam? Sampai jam 3. Jam 3 ado, jam 2 ado, jam 11. Nah, manuruik aia kalau lah, manuruik lah panuah sawah awak tu baru awak pulang. Kalau alun panuah lah masih siko ayo, awak. Sehebat ya. Wayo iko urang Piaman, awak di urang Piaman, sorry. Jadi mulai dari sanjo sampai pukul 3 malam? Iyo, kebanyakan. Siap magrib lai ka siko lai. Oh, tu rami urang? Rami tu, ado agak 10 urang lo. Kalau siang lah, bantuak itu, ya? Kalau siang, barabuik-rabuik. Nek, iya, gaya pakai anu. Mako lah jadi no acok batangka, kan? Oh, kalau siang itu, saking rami. Oh, tiok kadang urang ko kan nak banyak untuak no. Ha, jadi kadang ko barabuik, ko barabuik, ko barabuik, itulah jadi no batangka kan. Mako no lah dipiliah malam, bia aman. Ya. Jadi 4 bulan panen? 4 bulan panen. Terus? Sebulan baru awak manyabik. 20 hari baniah. Nah, sebaikan baniah 20 hari. Di ma, dari ma dapek baniah? Dari padi lah. Ya, dari padi, baa caro awak tanam sorang? Nah, awak semai dulu takah mano. Ko kalau lah masak ko, diasiang lo untuak baniah. Bara baniah no, sabelek atau duo belek. Oh, gitu. Sabelek, duo belek tu. Takah nan di anuan urang tadi tu, nan bantuak tabek ibu kecek tu, untuak manyemai baniah di urang tu. Oke. Nah, jadi beko dikariangi, sudah kariang di anuan, dirandam baniah dulu duo, agak tigo malam. Lah ado no bagigi-gigi, baurik-urik. Nah, baru disemai. Nah, saminggu ditutuik. Ah, labiah saminggu dibukak. Ah, tu nah jadi anu nah kate. Abah kok ka sawah lo, amak-amak di siko ko, apak-apak ndak ka sawah? Ka sawah, apak-apak tantu mamajak, amak-amak lah mano bantuak basiang, bantuak maanu-anuan pamatang, nan bisa amak-amak ko tu amak-amak malakuan. Oh, babagi karajo. Malam-malam aia tu apak-apak ko bisuak nak ka karajo lo tu ndak talok dino doh. Oh, oke, oh, babagi. Iya, iya, iya. Hebat wanita Minang ko. Wanita Sungai Cubadak. Cubadak. Iko Sungai Cubadak ko, apo namonyo? Oh, bako babok makanan lo di siko, lamak lah pakai daun pisang. Bako babok lo makan kamari ko, Nek Yel? Iyolah, bia lamak makan. Amak, Uni, Nek Yel ko masih mudo, banding Nek lo awak. Kami kan lah bacucu. Oh, gitu. Itulah nenek se sadono. Sadono, ha. Sadono lah bacucu tu lah, bani jadi. Jadi iko talua barendo ko khas. Khas buatan Nek Yel. Oh, buatan Nek Yel. Ko Nek Yel ko lotek terkenal ko di siko. Kalau pai ka Baso, ka Sungai Cubadak, di muko IPDN. Ha. Ado namo, ado lotek Nek Yel. Ado talua barendo Nek Yel, ado nasi sup Nek Yel. Jadi bako sanjo makan Nek Yel? Iyo. Ba ndak malam? Ya. Tapi awak ka bailia aia ndak? Ah, tu ka bailia aia, iya, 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 iya. Makanlah Nek Yel, makan. Iya, makanlah, Nek. Buliah sato makan ciek Nek Yel? Makanlah, makanlah. Makanlah, Bu. Itu. Tapi Ibu bayia kalau makan. Oh. Jadi, iko apo ko tabang-tabang ko? Hah? Layang-layang. Itu si gadong namonyo, Bu. Si gadong ko apo ko? Ah, itu si gadong kalau Sungai Cubadak. Si patuang kalau di sano, Bu. Oh, si patuang. Kalau istilahnyo kalau daerah-daerah luar itu si patuang. Ni Jun. Yo. Nak gaya bana ni Jun ka sawah bako? Kan hari lah sanjo. Tentulah agak gaya saketek daripado pagi. Kalau pagi tu pakai baju ka sawah. Oh, ko dek ka pai ka malam, ya? Ka mailia aia namonyo. Oke. Ka sawah lah, ya. Ndak ka masuak aia ka sawah lai doh, cuma di banda se lai. Baa caro maambiak aia sawah tu? Kalau awak ka mailia ka sawah awak, dibagi aia jo urang. Ah, terus? Di urang kalau ado awak barampek, dibagi ampek. Kalau baduo, bagi duo. Ah, terus? Jadi kalau urang no ndak ado, ka pambuluah aia urang di pokok. Kalau urang no ado, samo lapeh jo awak. Ah, bantuak itu mailia aia ko. Bisa dicontohan, ba mano? Ah, ko no, kalau dicontohan dibukak lubang iko, tu barati ado urang tu dapek aia. Ha. Oh, ko tu, oh, tu lubang langsung ka sawah. Iyo, ha, kalau dibukak, langsuang aia ko ka urang pai no. Oh. Jadi no pai ka bawah doh. Oh. Ha, jadi kalau urang no ndak ado, ha, ditutuik modeko. Jadi barati aia ndak bakalua aia tu. Kandak ndak pai ka sawah urang doh, kandak ka situ se pai no, ndak jadi ka sawah awak. Iyo, kini dek lah baransua karajo, lah tuo, tantu lah gaya awak saketek lah. Ya. Kalau dulu katu anak ketek-ketek, tantu ka sawah sajo ibu yo bana mancarian makan anak. Mako kalau kini anak lah karajo, jadi kok sawah ko indak talalu fokus lai. Oh, gitu. Ha, alah, iyo ka sawah juo, tapi ndak harus bantuak dulu bana tu anak ketek-ketek lai doh. Oh, jadi kini cuman mangairi sawah saja. Mailian sawah saketek-saketek sajo lai, ndak fokus lai, jadi kurang-kurangi babuek sawah tu lai. Ado nan lah mintak tolong urang lai. Ha, ni ciek jo duo untuak padi ka dimakan se lai, barih ka dimakan se awak buek sawah kini. Anak-anak lah karajo, ciek perawat, ciek guru SMP. Ciek karajo di IPDN ko dulu. Tu mangkonyo kini lah agak santai, ya. Agak santai awak. Nenek-nenek mah, ya. Jadi nenek-nenek lah agak santai, karano kiriman lah ditarimo. Setelah no mode urang pegawai lah pensiun, karano anak-anak lah bakirim. Oh, gitu. Alhamdulillah. Ya, Nek Yel, bako Nek Yel, namo Nek Yel. Ko sa rancak ko Nek Yel, ba carito ko Nek Yel. Hah? Nek Yel lah rancak sajak ketek, Ibu. Ah. Bako jadi Nek Yel, karano dek lah puno cucu. Kini lah puno cucu, cucu lah limo. Ah. Ya, ndak maksudnyo, urang petani di siko sado bahandphone, ya? Iyolah, lai lah. Iyo, balian anak lah. Balian anak, ya, teknologi lah canggih kini, ya. Iya. Urang di sawah video call aja anak. Oh, sadang di sawah video call jo anak. Ah, terus Nek Yel, apa, kini dak ado itu lai. Dak ado ka sawah bana lai. Sangan mangairi sajo lai. Ah, iyo. Kini baupan se kurang lai. Ah, terus? Ayo, awak mancaliak-caliak aia se lai. Oh, patuiklah gaya, ya. Ah, iyolah. Cari aia. Anak Nayel bara urang? Anak Nayel ampek. Ah, di ma kini? Lah bakaluarga tigo, tingga ketek lai yang padusi sadang kuliah. Oh, kuliah sadolah itu? Oh, ndak, yang gadang, yang nomor duo, yang nomor tigo di Jakarta. Manggaleh. Oh, yang nan paliang gadang, babini di Payokumbuah. Alhamdulillah. Oke, oke, ya. Sukses ya, Nek, ya. Ya, Nijun, Nijun.